ياي أيا خايس أيرا دروم أي قاصد ير فرنسوسكي أرستقراط جليل أشلاف مي ألو ها بارجة خير همدا صندوق فخوت صحح ودي أجزوخو هرياز بو بيك بيها هرياز تخوش توم بوجي هم حديجي المشتت أسفق دود سرم أسفق في عندك كنت خوش دربو ناخ بيس حاول درو روز فقما ودرق صабр дел, но сколько раз можно объяснять? Нам нужны люди из нашего круга. Че изучай хаит садиха? Ицад. Ну о чем говорить? Аспукфиан. Хаитыч хатугя. Корд бяб юсах диаргиш. Ну чё, жена кума короля. Хакуачуш дыряз изден дош. Ханзымыш тхатун хейз энда. Энда мышту хатсун. Сабагда? Вот ещё звучак хайота ицри. Ханзит я. Кейси мёрка цуаш, хайты что верводат, охтош алигыш югверху.